Beskang salo tipra matha bodol no teibo kurak khlainani teibo bagrano logi rei thangnani bagai tini kurak salo unuguti hangkoni tipra matha YTF PWF bodol no toyi salchani koksa panda songsajaka aro manjaka MDC Brendro Deborma YTF dolai hangkoni in-charge Poritus Deborma dolai hangkor Vice President Kiran Deborma akosong belai hambai norok jara kokumat nairok no chung tini belai nomor wati rikha chini oro chini elakao haifano kiabo ponoriawi chung tabuk thai jorao chini Unokuti district level chung tipramotha ni kaisa luai jimong chung salsan seminar program khlaimani ebong chini Unokuti district tipramotha na chung kisa taisa krak khlainani bagoi ebong chung aboni kisa modification khlainani bagoi modified khlainani tino program prai tino ojagao 350 borok chia to 350 to buja khaifano thawro ga chunaibo tung buribai chalabai chung o aboni uddesho no ebong chung thinango chini movement chini Greater Tirthaland ni bagai chung bahai samung tanglane bahai ke chini সংগঠন রাখরেনাই aboni uddesho no salainani bagai chung tino program khai tini o district go norok seminar khaiban bkhakte bohir jorate tipramotha agogoi thangnani bagai kok thairok tini sajaka abo naidi bibhinno social media rogo jotono nugo tini ই জায়গা শুদ্ধ কর্মী ওয়ার্কার সিমি মিটিং হনমানি আনি ডিস্ট্রিক্টে অসুখ কে সাধারণ মেম্বার্স তো দङनु ওই যে যারা জয়নিং দিব থাঙো হিনেরাও আবরো ইলেকশননি পরে ফাইই সানানি মাদে মানো নুংনানি মাদে মানো আংবরনি হিনমা কগিয়া আও সুংতি প্রাসারক বাউ খুইজাকবা মুসুং নাইনো হাইপন ধৈর্য করিনি বাগে বরক হাইনো হাই আজাবো থাঙো মাসামু হাই হিनै যে tipramotha yakari thangka thangi abuya ebong chini somai o Unokuti district o chung Boagran logi tongo chung tiprasaro kuyasa Boagran logi tongnai chini chung jotono siddhanto nalaijak agibo nawai phayo ebong chung boskango samung bung bung khlai taisa agin slai taibo speed khlai samung khlai bai tin jotono mane gosi thanglai ka